Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziyanın gençlik hem sport bakannıın öndercisi Sergey Stoyanoglo. Zaman hayır olsun sizä, Sergey Georgiyeviç, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi da geldiniz büün Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasına. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Sergey Georgiyeviç, etiştik yaz zamanına, açan insannarın çoyu bulunêrlar dinnenmäk zamannarında. Bu sırada uşaklar da dinnenerlär okullardan hem dä derslerdän. Bilinerlär, ani geçän afta çeketti çalışma "Çayka" lageri Kirsova küüyündä. Teklif ederim, siiredelim süjeti, angısını hazırladı benim kollegam Natalya Andriyeş geçän afta cuma günü "Çayka" lageri için. Ama burada lääzım çizgilemää, ani "Çayka" lagerin ofiţial açılışı geçti pazar günü avşamneyin. Teklif ederim, siiredelim, ondan sora biz ilerledecez. Yaz sezonu "Çayka" dinnenmäk lagerindä Kirsova küüyündä çeketti. Da ilk smenada burada dinnenäbilecek 120 uşak. Dört otrâd olacek, 30-ar kişi herbirindä, annattı lagerin başı Olga Tretyak. O nışannadı, ani dinnenmeyä burayı kablederlär uşakları 14 yaşınadan. Мальчики, девочки разных возрастов, из разных населённых пунктов Гагаузии и за её пределами. Ki uşaklar üüsek uurda hem faydalı dinnensinnär, terbiedicilär hazırladılar interesli programı, annattı Olga Tretyak. Каждый день в лагере имеет своё название. У нас различные конкурсы, спортивные, неспортивные мероприятия. Это и день юмора, это и день, когда у нас мисс лагеря и мистер лагеря, и день Нептуна, и почта, и день бантиков, и конкурсы рисунков, и так далее, и так далее. То есть каждый день имеет своё название. Кроме общелагерных мероприятий, каждый отряд в силу своих возрастных особенностей уже имеет план своей работы. Детям в лагере скучать некогда. "Çayka" dinnenmäk lagerindä ofiţial açılışı pazar günü avşamneyin olacek. Традиционно у нас торжественная часть открытия, праздничный концерт, гости. Всё по плану. Bu yıl "Çayka" dinnenmäk lagerindä sade iki smena olacek. Bu baalı zor finans problemalarınan. Обычно каждый год мы проводили три смены лагерные, но, к сожалению, в этом году и по известным причинам из-за инфляции эта сумма не сможет покрыть три смены, поэтому мы планируем две смены. Каждая смена по 12 дней. İlk smenanın bitmesindän sora olacek birkaç gün aralık, ki ikinci smenaya hazırlanmaa. Как получим разрешительные документы от всех инстанций, если мы выедем 13-го числа, значит, 16-го примерно заедем, но это всё ориентировочно. Orak ayın 10-undan sora plana koyulu açmaa "Olimpiyeţ" lagerini dä. Onun başı Maksim Bolgar haberledi, ani şindi var problemalar tehnik dokumentlärnän, ama Рекомендация исполкома до 15 июля открыться. Вот откроемся до 15 июля. Maksim Bolgar haberledi, ani lagerdä üç smena olacek 10-ar gün. Putövkanın paası da şansora belli. 310 лей в день пребывания на одного ребёнка. Это 3100 лей. Постановление правительства установило такую стоимость, но родители платят 20% от реальной стоимости. 600 лей. Bu yıl Gagauziyada taa iki lager işleyecek: "Kostör" Kongaz küüyündä hem dä "Sokol" Kıpçak küüyündä. Sergey Georgiyeviç, başka yıllarda Kirsova küüyün "Çayka" lagerindä üç smenaydı. Bu yılsa iki smena. Baalı bu onunnan, ani etişmeer para. Nasıl annatmaa uşaklara, ani isteerlär dinnenmää, para etişmeer, üçüncü smena olmayacek? İsteerim söleyim, ani iki yıl lagerlär çalışmadılar, uşaklar durdular evdä. Bu kovid problemaları, ani vardı bizim devlettä, Gagauziyada, bütün dünnedä. Ama pek sevindik, ani bu yıl, işte bu hastalıklar geçtilär da bizä yakıştırêr uşakların o lagerleri açmaa. Ne problema açıldı, en büük hepsi bizim bakannıkta, primariyalarda, ani etişmeer para, ani geçirmää bu sezonnarı lagerlerdä, nicä biz taa ileri geçirärdik. Ani hepsi paalandı. Hepsi oldu paalı da biz çekettik saymaa da paralar etişmeer. Ama bizim "Olimpiyeţta" biz hep kadar açacez üç smena, arêêr sponsor, arêêr da para, neredän, nicä, ama üç smena bizim "Olimpiyeţta" geçirmää. Ölä problemalar var Kongazda da, Kıpçakta da. Kongaz hep düşüner iki smena açmaa, Kıpçak bir smena. Zerä onnarın küülerin bücetlerindä para yok, neredän onnar alsınnar da yapsınnar üç smena uşakların lagerlerindä. Uşaklar sa o kadar büük havezlän bekleerlär, nicä taa ileri sölediniz, çünkü pandemiyanın, kovid-19 hastalıın beterinä iki yıl onnar dinnenmedilär da artık bu yıl onnar için, söleyecez, ani bir sürpriz gibi olacek, makar ki olsun Çayka lagerindä iki smena, ama genä sanêrım, ani olacek kolaylıkları, onnar dinnensinnär. Orak ayının 10-undan sora açacek kendi kapularını, nicä taa ileri sölediniz, Olimpiец lageri dä Komrat kasabasında. Şindiki zamannar var problema tehnika uurunda. Söleseniz, maasuz ne soy problemalar için laf gider bu Olimpiец lagerindä? Te bu, ani iki yıl lagerlär çalışmadılar, yürümedilär. Bu pek infrastruktura bu lagerlerin birazcık bozuldu. Lääzım çok harç para yapmaa, ani tertiplemää, boyamaa, herersini paklamaa, hepsi, ani paalandı. Bizdä ştatnıy raspisaniyada kısalêr da kişilär, biz bakêrız bizim paraya görä o kadar kişi almaa, ani hem dä yakışsın hem ödemää bu vospitatellerä, hem dä olsun imeklär dä islää, türlü-türlü konkurslar orada geçirmää. Nu, isteerim sölemää, ani bizim Gagauziyanın gençlerin sport bakannıı çok çalıştı. Da biz bu lageri şindi hazırladık, kaldı orada taa kabletmää iki kiyat, ani brakaceklar bizim lager yürüsün. Biz ölä umutlanêrız, ani orak ayında 11-isindä lageri açmaa. Da bizim lagerä üç smena onar gün 150-şär kişi. Bütün sezonda 450 kişi dinnenecek. 450 kişiyä yakın. Söleyecäm, ani bu diil az uşak. Komrat kasabasının Olimpiец lageri çalışacek bu yıl, nicä taa ileri söledik, üç smena, onar gün. Bu pek sevindirer. Lääzım nişannamaa, ani putövkaların bütündän paası Olimpiец lagerindä bulunmak için 10 gün eder 3100 ley. Ama ana-bobalar ödeerlär putövkanın sade 20 proţentini, bu 620 ley. Bu diil çok para, söleyecez, uşaan bulunması için 10 gün içindä lagerdä. İsteerim söleyim, ani büük sevinmelik var uşakların arasında hem onnarın anaların da bobaların. Sölemää, ani büük paa putövkaları var. Yok nicä söleyim, analar hem bobalar hazır ödesinnär. Ama isteerim söleyim, ani kalanı parayı öder bizim Gagauziyanın bakannıı. Gider bizim Gagauziyanın bücetindän bu paralar. Bu diil az para, bu çok. Ama biz annêêrız, ani lääzım insana yardım etmää da uşaklar gitsinnär lagerdä dä dinnensinnär. Dooru sölediniz, uşaklara lääzım yapmaa hepsi koşulları, ki onnar da duysunnar kendilerini birazcık raat, çünkü önnerindä taa genä çekilecek üürenmäk yılı da, kendimiz bileriz, kendimiz üürendik, ani birazcık dinnensin lääzım nicä güüdemiz, ölä fikirimiz dä. Nicä annaşıldı, neettä var taa açmaa iki lager. Bu Kostör lageri Kongaz küüyündä hem dä Sokol Kıpçakta. Bu lagerlerdä kaçar smena olacek? Bu plannar, ani hazırlamaa lagerleri bu sezona, Kongaz primariyası isteer iki sezon açmaa, 120-şär uşak, ama Kıpçak, onar gün. Ama Kıpçak primariyası bir smena 15 günä. Onnar lääzım avgustun ayında açsınnar Kıpçak. Kongazda var çok problema. Bän her gün konuşêrım Kongazın primarınnan. Çok problema var. Çalışêrlar açmaa, ama infrastruktura bu iki yılın içindä pek ölä yufkalandı pek infrastruktura, ani primarın pek büük kahırı var, ani, nu, o söledi, ani çalışaceklar hepsini yapmaa, ani açsınnar lager. Angı gündä açılacek, taa bilinmeer. Kongazda pek çok problema var. Ama hep kadar bu yaz zamanı açılacek. Nu, umutlanêrız. Biz umutlanêrız, deerim, biz düşüneriz, ani açılacek, ama işlär gösterecek, zerä, ani primar var nicä çok istesin, ani ama o lääzım kabletsin kiyatlar, ani braksınnar lager taa yürüsün. Ama te o problemalar pek bastırêrlar lagerin açılmasına. Bütündän söleseniz, kaç lager bu yıl açacek kendi kapularını bizim uşaklarımız için? Açan bizim Gagauziyanın bakannıı kabletti o kararı, o planda vardı, bakın, dört lager. Kazayakta problemalar paralarlan, büük problemalar Etuleyada infrastrukturaylan, orada yok su, orada yok, etişmeer para yapmaa düzmekleri bu evceezlerdän, hem dä uşaklar dinnenerlär. Hem dä taa var laf, ani açılêr lager taa Baurçuda. Ama o Baurçuda o diil bizim Gagauziyanın bakannıın, o lager açêrlar, bu konfesional, konfesiyalar açêrlar. Da biz oraya karışmêêrız, da biz yok ne bän söleyim bu lager için. Ama te bu, ani Kazakliya hem dä açılmêêr Etuleya, bu büük problema. Vulkaneşin dolayın hem dä Çadırın dolayın uşakları dinnenämeyeceklär bu lagerlerdä. Sade Komrat dolayın uşakları dinneneceklär bu yıl. Nu, Çadırın dolayında Kıpçak açêr. Nasıl doyuraceklar uşakları lagerlerdä bu yıl hem dä ne gelecek onnarın menülarına? Çünkü paalar türlü mallara üüseldilär. Bu sırada imäk mallarına da. Kendimiz göreriz, ani gün-gündän paalar büüyerlär, büüyerlär. Kazanç hep o erdä durêr. Herbir ana-boba, verdiinä kendi uşaasını, düşüner, nasıl onu orada doyuraceklar. Te isteerim taa derindän bu soruşu büün açıklayasınız. Sän söleyim, ani problema imeklän orada olmayacek. Ne lääzım menüda olsun, hepsini biz alacez. Biz annêêrız, ani hepsi paalandı, ama biz çalışêrız hepsini yapmaa, ani uşaklar olsun, yanısı da olsun, olsun alması da olsun, banan da, konfeti dä, tatlı bu sular olsunnar. Umudum var, ani problema imeklärlän bir dä lagerdä olmayacek. Bileriz, Sergey Georgiyeviç, ani yaz zamanı hepsi söleyecez göllär, büünkü günnär açık, insannar yıkanêrlar, bu sırada uşaklar da göreriz, ne getirer dä, belaya da getirer. Bu uurda çalışêrsınız mı siz terbiye edennärlän lagerlerdä, angıları lääzım olsunnar atent, ani uşaklar girdiinän yıkanmaa, nesoysa da gözletsinnär onnarı? Olmasın bela da sadece deyecez Gagauziya, ama bir dä kişiyä. Bu lagerlerin biz te umutlanêrız, ani açılaceklar te Kirsada Çaykaşına açıldı. Hepsi bu lagerlerdä olacek baseynnär. Herbir lagerdä, herbir baseynin ardında olacek insannar, ani bakaceklar, nicä orada uşaklar yıkanêrlar da, orada olacek hepsi islää. Bizdä ne kadar yürüdü bu lagerlär Gagauziyada, hiç bir dä kerä olmadı problema. Hem isteerim söleyim, pek biz umutlanêrız, ani problemalar baseynnär Gagauziyada olmayacek. Ver Allahım olmasın da, sän bilersin, ne oldu bir afta Meşendä, orada yanında 2,5 yaşında uşak, hem dä iki adam 28 yaşında, onnar orada buuldular. Onun için dä açtım büün bu soruşu, bu pek aktual, angısının uurunda lääzım pek, sanêrım, atent çalışmaa, ki bölä işleri kolvermemää, nicä siz dä sölediniz, ani olmamışlar, olmasınnar ileri dooru da. Diil sadece lagerlerdä, ama bir dä su akıntısında. Bän isteerim taa söleyim, ani te Çayka açıldı. Geldi, Çaykaya geldilär MÇS-tän, yaptılar instruktaj. Da o kişi, ani baseyn dolayında çalışacek, ona yaptılar instruktaj da, orada, bän sanêrım, problema olmayacek. Tölä herbir instruktaj olacek. Herbir lagerdä. Herbir lagerdä, ani bilsinnär, nicä kendilerini götürmää baseyn dolayında. Dooru sölediniz. Söleseniz, büünkü günnär tü analar hem dä bobalar, angıları düşünerlär kendi uşaklarını vermää lagerlerä, neredä lääzım danışsınnar, neredä lääzım yazsınnar kendi danışmaklarını, bu proţedurayı? Bizim lager Olimpiец, o yürer Gagauziyanın gençlerin hem sport bakannıında, ama Kirsovda, Kongazda hem dä Kıpçakta lääzım primariyalara onnar yaklaşsınnar da, primariyalar satêrlar o putövkaları. Bän sanêrım, ani problema olmayacek. Kim hepsicii, kim sorêr, onnara otkaz olmêêr. Ana-boba geler, nesoy dokumentlär lääzım olsun yanında? Lääzım olsun onnarın metrikaların kopiyası olsun, hem dä ödesinnär, hem spravka poliklinikada lääzım olsun. Ani orada privivkalar, analar, bobalar bilerlär, ne soy forma o spravkaların lääzım da, problema bizdä olmêêr bu işlerdän. Olar söleer, uşakların sayısı taa zeedä lagerä gitsin. A orada sadecä deyecez, lääzım olsun 150 uşak. Nicä bu problemaları çözersiniz? Kim taa ileri yaklaşêr, onnara da düşer putövkalar. Biz çalışêrız ileri dooru genişletmää infrastrukturaları, te Olimpiyeţta, bekim Çaykada, Kongazda. Olêr problemalar kimär kerä, ama naşey yapmaa. Bizim lagerlerin yok kuvedi taa çok uşak kabletmää dä. Bilersiniz, siz dä yardımcı oldunuz tertiplemää, paklamaa bu Olimpiyeţ lagerinä dün, te artık görerim, ellerizdän dä tırmalêêrsınız. Söleseniz, hepsi mi lääzımnı koşular büünkü günnär var lagerlerdä, ki uşaklar dinnensinnär? İsteerim sölemää bizim lager Olimpiyeţ için. Biz üç gün bütünnä bakannıklan çıktık orayı, yaptık büük tertip, pakladık, süpürdük, dalları kestik. Sanêrsın, ani bizim kuvedimizä görä lager şindän hazır kabletmää uşakları. Bän pek umutlanêrım, ani uşaklar beeneceklär, nicä onnar orada dinneneceklär. Birazcık sakınêrsın, ani pek kurak. Otlar her erdä kuru, eşillik az var. Naşey yapmaa. Ölä bu yıl düştü bizä yaz, ani kurak vakıda. Kuraklık, her ersi, söleyecez, yanêr, hepsi dä çekeder kurumaa, göreriz. Ama, Sergey Georgiç, te bu iki yıl, ani pandemiya zamanında çalışmadı Olimpiyeţ lageri dä, başka lagerlär, bu sırada söleseniz, belli oldu mu bu evceezlerdä, onnar hep mi ölä halda bulunêrlar, osa nesoy zararlandılar onnar? Açan iki yıl evceezlerdä kimsey yaşamadı, onnar hep birazcık ölä zararlanêrlar, ama umutlanêrız, ani yapacez bir tertip da uşaklara olacek orada islää. Biz bu iki yıl, ani kaybettik bu kovidin beterinä, bizim Gagauziyanın bakannıkta vardı büük programalar, ani bulmaa donorlar, grantlar da eni evceezlär yollanmaa, eni evceezlär yapmaa. Biz şindi yaptık proektlär, yaptık smetaları, ani uşaklarda olsun evceezlerdä kendi tualetleri dä olsun, kendileri duşları da yıkansınnar. Umut var, çalışêrız hepsini yapmaa, arêêrız sponsor, arêêrız partnör, kiminnän bu proektleri biz çözdürecez. Olimpiyeţ da, primariyalarda, onnarda var kendi proektleri, onnar. Hepsi olarsa islää, siz çekedeceniz bu yıl çalışmaa burada, ölä mi? Biz bu yıl da sponsorlarlan lafederiz. Yakışarsa bu yıl yollayacez, bu yıl bir, iki, üç evceez, kaç evceez yapabilecez, o kadar da yapacez. Olimpiyeţ lagerindä lafta var kaç ev yapmaa proektlerä görä? Biz isteeriz yapmaa, ani olsun altı smena, altı otrâd olsun. Altı otrâd olsun. Bizä lääzım olsun minimum, lääzım olsun 12 evceez. Ama biz isteeriz 12, 12, bekim 16 evceezlerdän yapmaa eni olsun da. Ama büünkü günnär kaç ev var orada? Bu şindiki evceezlär, onnar altı kişi bir evceezdä. Var bizdä, onnar 30 evceezdän zeedä, ama çokunu biz düzämeeriz, hem lääzım para onnarı tertiplemää. Taa kolay eni yapmaa bu proektä görä, ne kadar bunnara. Biz ölä saydık, ani diil lääzım çok para harcamaa. Boşuna deyecez. Boşuna, taa islää yollanmaa eni yapmaa. Biz bakêrız onnarı tutmaa ölä, ani yakışsın, ama hep yaşêêrız umutlan, ani eni evceezlär yapacez da uşaklar olaceklar taa islää usloviyalarda. Allah yardım etsin. Nicä bileriz, orak ayın 8-indä bu afta Gagauziyanın gençlik hem sport bakanı Rossotrudniçestvo kurumunnan geçirecek sport yortusunu, angısı baalı aylä, sevda hem dä inanmak biri-birinä gününnän. Ne soy programa bu yıl bekleer Gagauziyanın yaşayannarını? Biz her yıl Bu orak ayın 8-indä geçireriz bu büük yortuyu. Bıldır geçirdik onu Kazayak küüyündä. Bu yıl biz geçirecez Komratta, bizim Komratın eni sport kompleksindä. Orada bu yortuda olacek dokuz komanda Gagauziyadan, üçär komanda olacek herbir dolaydan. Komratın dolayından, Çadırın dolayından hem dä Vulkaneştin dolayından. Bizim partnörlar Rossotrudniçestvoda, onnar da bizimnän bu bir erdä bu yortuyu biz geçireriz. Onnar yardım ederlär bizä prizlardan. İsteerim sölemää, ani analar da, bobalar da, uşaklar da pek bu yortuyu severlär. Da ölä açık aveznän gelerlär da bu yortuda onnar oynêêrlar. Pay alêrlar, katılêrlar. Söleseniz, bu programa, angısı bu yıl, o ayırılacek mı bıldırkı programadan? Nesoy eniliklär mi var, diişilmeklär mi? Biz bakêrız, angı var konkurslar, ani taa zorca, biz onnarı diiştireriz, ani olsun onnara taa ilin yapmaa. Bän sanêrım, где-то bir üç konkurs diişildi şindän bıldırkı programadan. Üç konkurstan. Dokuz aylä katılacek bu yıl. Onnar toplarlan da, çuvallarlan da, tavsıcıklarlan da var. Çok kaçınêrlar. Programa pek ölä meraklı. Meraklı da, söleyim, ani analar da, bobalar da, uşaklar beenerlär bu konkursu. Bütündän dokuz aylä mi olacek orada? Dokuz aylä bütündän Gagauziyadan. Bıldır altı oldu, altı aylä. İnsan istärsä dä katılmaa, deyecez, bir aylä, ne lääzım yapsın? Onnar yazılêrlar da biz ayırêrız, bakêrız, kim o taa hazır. Ani onnar bu konkursu ilktän bitkiyädän geçirsinnär. Büünkü günä var mı şindän danışmaklar, söleyecez? Var, orada bizdä var, bizim var gençlerin bakanın otdeli, o hepsi bu aylelerdän işleer dä hazırlanêrlar. Dokuz aylä olacek da problema olmayacek bizdä. Herbir dolaydan üçär aylä. Üçär aylä. Söleseniz, büünkü günnerdä Gagauziyanın gençlik hem sport bakannıı ne uurda çalışêr? Ne plannarında var? İsteerim sölemää, ani yaz vakıdında bizdä birazcık turnirlär hem çempionatlar azalêr, zerä pek sıcak. Hepsi sport okullar, onnar şindi dinnenerlär, uşaklar lagerlerä gezerlär. Biz geçirdik birkaç turnir, te şindi bu cumartesi hem pazara Beşgözdä olacek turnir, международный olacek, geleceklär birkaç devlettän geleceklär bizim sportçular, görüşeceklär. Bu turnir anılmış pek, bizim trenera Tüllü Pötrun adına, o iştän geçirilenär 16-ncı kerä, isteerim sölemää, ani pek görüşlär aveznän gelerlär bu turnirä. Sora avgustta yollanaceklar şindi bizä Moldovada çempionatlar futbolcuların arasında. Da sentäbridän biz genä gireriz bütünnä bizim yılın programasına. Da yılın içindä hepsi meropriyatiyaların bizdä, biz düşündük geçirmää, onnar hepsi geçirilecekler. Pek umutlanêrız, ani yazın bitkisinädän açılacek bizim stadion da, bizim Komratın stadionunda şindän çekecez geçirmää hepsi turnirleri, çempionatları. Hem dä kapalı salon hep, onu da hep şindän bitirerlär. Orada voleybolcular, basketbolcular hem dä turnir görüşlerin arasında hep orada biz geçirecez. Sölediniz Komrat kasabasının stadionu için. Neçin, annatsanız açıktan, o büünkü gün çalışmêêr? İsteerim sölemää, ani bizim türk arkadaşlar, onnar şindän te girdilär bitki şindän fazaya bitirmää, te şindi onnar getirdilär taa Türkiyedän geçän afta bir araba mal, ani bitireceklär hepsi, ne biz onnarı istedik dä, onnar umutlanêrlar, ani yazın bitkisinädän onnar hepsi işleri bitireceklär dä, sora biz şindän çekettik hazırlamaa, ani bu sport kompleksi şindän kolvermää işlemää, ama te pek umutlanêrım, ani bizä primariya da yardım edecek, bizim halk topluşu da, zerä bakın, barabar biz var nicä bu soţial proekti kolvermää. Bizä lääzım te şindi primariya yardım etsin, ani yapmaa registraţiyonu bu kadastroda lääzım topraklan. Biz pek umutlanêrız, ani primariya annayacek da bu soţial proekti biz kolveräbilecez. Zerä olmasa bizdä bir erdä annaşmalık hem dä te bu annamaa, ne problemalar var da onnarı nicä çözdürmää, biz duracez erindä dä ileri dooru gidämeyecez. Stadion registraţiya olmayınca kadastroda çempionatları Moldovanın burada geçirmää yok nicä olacek geçirmää çempionatları. Bän annêêrım, burada var birazcık problema, ani Komrat kasabasının, söleyecez, primariyanın nasaatçıları seçmeerlär bu soruşu. Onnar sanêrlar, ani bu toprak sansın kaybelecek Gagauziyanın. Bizim bu Gagauziyanın bu regional kompleksi, o işleyecek bütünnä Komratın kasabanın yaşamak, kim yaşêêr, Komratın dolayında bütünnä Gagauziyanın. Biz isteeriz sölemää, ani bu soţial proekt da soţial proektleri lääzım, bakın, barabar onnarı hepsini geçirmää bitkiyä. Umutlanêrım, ani var taa büük umut, ani onnar bu problemayı taa islää üüreneceklär da gideceklär karşı da, da biz şindän gözäl şindän çekecez hepsi turnirleri orada geçirmää. Ne kadar vakıt bekledik, lääzım çeketsin çalışmaa? Bekledik şindän 3 yıl, bän sanêrım, 3 ayın içindä biz bitirärdik da çekecek çalışmaa da bizim sportçular göreceklär, ne bizdä islää var sport kompleks. Bizim bu Gagauziyanın sport kompleksi o üçüncü Moldovada. İlki Tiraspolda Şerifin, ikinci Zimbru da bizim Komratın olacek üçüncü kompleksi, ne soyunda islää infrastrukturası. Olsun, söleyecez, islää iş, lääzım olsunnar koşular. Burada da hep ölä. Eer stadion çekedärsä çalışmaa, orada var nicä islää uzmannarı sport tarafından hazırlamaa. Sergey Georgieviç, çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasına, katıldınız Gagauziya gün-gündän programasına. Allah baaşlasın sizä saalık hem dä hepsi neetleriniz, ne isteersiniz, Allahın yardımınnan aslıya çıksınnar. Saa olun, ani siz dä bizi unutmêêrsınız, teklif edersiniz bizim bu Gagauziyanın peredaçalarına. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziyanın gençlik hem sport bakannıının öndercisi Sergey Stoyanoglo. Bän Polina Barbova, sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında.